Acha, belai kheno hambai, tini ni je kokthumnai chini o jaga phaisok bagwi. Asole ang a kokni uttor rwna swkang, ang obo se sanai. Oro o Madhu Chaudhary School playground o je tournament rwjakmani, abo anti drugs awareness no awaimung no bwskango twiwi chwng Molin Debbarma Mukumu knockout football tournament songchajak kha. O songchanai songchathani o organize ebong naikol kha Obicharan Amchai Sikla Bodol. Chwng 22 ta team mankha, football player je football thwng kwrwng rok chini oro 22 ta dol wngwi batai phaikha. 22 ta dol no batai, khela mwthwrwng tani o 22 din nangkha hinwi mano. Bishes khai ang o jaga o nukha, chwng to uram uram bisi brum brum no football tournament rwui phaio o mato. Phiya ba taklai ta kisa juda khai nukha. O jaga o emon khai nainai nuknai tai bazar hojar ni borok tai player thwngkwrwng rok je bai bai kwtal kwtal phai sok phaikha. Belai kheno swrwng tai obono. Chini je naharmung obono chwng success hinwi monai khaio, chini anti drugs awareness je awaimung no bwskango twi je o football tournament khlaimani. O tournament no chwng muloto winner team no chwng money prize rwkha chwng 50,000, runners no rwkha chwng 30, mane 30,000. Boni logi trophy to tongo. Chwng obono sanani kwlaio, tinini je o thwngkwrwng rokni bisingo batai je kwplai wngkha Lephunga FC, Thansa FC. Tai winner wngkha chini yang Simna bwkhakni, bongni je runners wngkha, bong je yang Simna bwkhakni quarter final bong team ni bumung. Ang sanai o jaga o asole thwnglaikha jotono first ni simi last jora jehetu knock out. Waisa kechen wngkha khe tei o mat kana nangliya o khela ni system obo. Aboni bagwi o tournament no full puila ni theke tini sak jora o no thwngkwrwng rok belai kaham khe no thwngkha, dorshok rokni mon joy khlaikha. Tamo khe ba o khela thwngna thangkhe dolsa harjit wngnai no, sei bai no wngkha. Khela, protekti khela o no je thwngkwrwng rok thwngwi thangkha, abo belai bolaijaknai moto, belai swrwngjaknai moto. Same bai no tini ni khela o bo ama hai khe no dolsa jidikha, dolsa harikha. Ang sanai tini ni o nongni media ni bisingtwi je harinai eba o mato thwngwi je kechen wngnai borok bo khata baithung, borokni khela no dorshok rok chwng sai mano, dorshok rok belai no ukologo bolaiwi tongo bong khela rok no bo. Tai nainai rok no bo ang kobongnai, tini ni je chini o je mato je khela dorshok, khela thwngrwng rok no je nainai rok, borok belai no sohojogita khlaikha, borok belai no kaham khai nirobota khlaiwi chini je committee ni decision, je mat line tongmani, a mat no borok kaham khai no je gathering je line tongmani, a line no dari koma par khaiya khai no borok sundor bhabe no khela no sohojogita khlaikha. Tai chini oro o teibo khela no je porichalona khai tini o chini referee tamnai rok, borok no belai kheno ma bolaio, borok belai porishrom khlaiwi bongni je manmani, bongni je rwngmani kwrwng kwrwng kaham kaham referee borok tuwi chini oro o khela no porichalona khlaikha. Ang paithago obono sanani naio, asole chini je o tournament ni naharmung to ang puila ono saka anti drugs awareness ni je awaimung, o awaimung no phaidi, omo hai tournament rok ni bisingtwi chwng bwskango teibo agogwi twlangwi chini thinang je sikla chalai rok drugs chamung hamya bai kobolwi tongmani, borokno chwng bo lama twi, bo way twi chwng borokno a lama ni theke bwskango kaham lama o twi phaiman, a naharmung rokno chwng teibo dire dire agok laiya na. Football ni bade kethek manwi tai kwtal yagwi tongnani bagwi volleyball tai cricket oborok ni bwskangni bo manwi bahai. Au, belai kheno kaham. Tabuk to sana thangkha khe football ni season to paijak, pairwk pairwk paino tongkha. Chwng itimodhye no chaplaikha kisisa, phiya final yakho. O jaga o cricket, tabuk cricket thwng mano. Cricket ni bo tournament rwnani hinwi. Phiya ba abo bwswk success wngma sai manya. Sudu tournament simiya. Chwng chini o Obicharan Amchai Sikla Committee rokni je drugs, anti drugs awaimung no chwng awareness camp rok bo khlaio. Jaga jaga o thangwi chwng awareness camp rok khlaio. Bithi berai rok tlango, doctor rok no khobar rwo, khobar rwya khe blood test khainani rok bo bebostha khlaio chwng. Chwng abono chwng o anti drugs awaimung no bwswk gathering khlaiwi borokni thani o teibo procharo tlangwi o chamung hamya mo chaya hwnwi chwng teibo bahai khe procharo thangwi man, chini siklai chalai rokno bahai khe o jaga no teibo kaham khe sicharwi man, obono no chini naharmung le tongo. Haste gwnangwi no o anti drugs awareness no tabuk jaga jaga o no awai khlai tonglaio. Abono sare sare chwngbo. Koijon rok nangkha nokni oro sikla chalai ba volunteer wngwi control khaikha? Chini o jaga o asole o je tournament no songchatani o Obicharan Amchai Committee ni je sikla bodol, chwng puila o hwnka khe to 27 jona no twiwi kaisa committee khamani. Chwng abo bai simaboddho taiya hwnwi chwng prai 65 jon rok chini oro agugwi sudu ekdom bumung swiwi agugwi committee hinjaknai simi. Abono karwi bo amchaini joto borokno committee amtwi khe chwng naharkha. Hambai.